Hola, mi nombre es José Alejandro Gutiérrez Sonta y le voy a hablar sobre dos ejemplos de efectos de sonido. Ejemplo 1. La voz en el túnel subterráneo. Escena. Un personaje camina solo por un túnel de metro abandonado y habla en voz alta. El sonido de su voz debe reflejar la acústica del tono. ¿Cómo se creó? Se graba la voz del actor en un estudio con un micrófono limpio y seco. En postproducción, el editor de sonido aplica un efecto muy pronunciado con un tiempo de decaimiento largo y delay para simular las múltiples reflexiones del sonido en la pared del túnel. Se añade un filtro de ecualización para atenuar las frecuencias altas y enfatizar las medias bajas, lo que oscurece el sonido de la voz y le da un carácter más resonante y encerrado. Podría añadirse un ligero delay retando para simular ecos sutiles dentro del túnel, aunque con una revelación fuerte. Esto debe usar con moderación para no sonar confuso. Finalmente, se ajusta al volumen para que la voz se escuche claramente, pero con la sensación de distancia y el ambiente del túnel presente. Ejemplo 2. La transición sonora onírica. Escena. Un personaje está despierto y luego comienza a quedarse dormido. Estando en un sueño, el sonido ambiente debe transformarse gradualmente para reflejar este cambio del estado. ¿Cómo se creó? Se graba los sonidos del ambiente diurno, tráfico, pájaros, etc. y los sonidos del ambiente onírico, subidos, susurros distorsionados, melodías irreales. El editor de sonido comienza con una mezcla clara predominante de los sonidos diurnos. A medida de que las escenas avanzan hacia el sueño, se realiza una transmisión gradual fade-out de los sonidos diurnos, mientras simultáneamente se introduce y aumenta el volumen de los sonidos orínocos fade-out. Se pueden utilizar efectos de modulación como el crossover o el flanger, aplicando simultáneamente a los sonidos oníricos para darle una cualidad inestable y estéril. La ecualización podría cambiar progresivamente, atenuando las frecuencias más detenidas del mundo real, enfatizando rangos de frecuencia más amplios y quizás menos armónicos para el sonido del sueño. Se podría añadir una capa de sonido abstracto o drone de baja frecuencia para crear una sensación subyacente de inmersión en el subconsciente. Gracias por su atención. Esta fue toda mi exposición.